Уггаре хьалха хоттур дерг ламаз ду хьуна. И чекхдалахь кхийолу Ӏамалш чекхйовр йолуш, и кӀелдисахь кхийолу Ӏамалш кӀелйисур йолуш. Дала Шений, лайний юкъадиллина къамел ду хьуна и, цуьнан ойла йиний ахь? Цу ламазера араваллалц Далла уггар дукха дезачу хьолехь ву хьо, стенга сихо йитий ахь? Цуьнан бехкамаш ларбар а доцуш, Дала хьайна ма-лаъара де аьлла диллина ма дац и хьуна тӀе. Дуьненахь хьо декъала веш йоцу тоьхна хан ма чӀогӀа ларйо ахь. Дала ахь ларъечу ялсаманица бекхам бу пхи хан ма чӀогӀа дӀатоьтту ахь. Хьайга цӀеххьана валар догӀур дац аьлла хаам хилла хьуна. Ма тоьар дара Дала таханалц хьуна дохкох вала елла хан. Тоба дехьа, гайтахьа цу иблисан хьайна тӀехь дан куьйгалла цуьнан доций, хьо Дала цуьнан лай хила кхоьллина воций, Дала ма хаза тӀеоьцур вара хьо. Деш ламаз доццушехь айхьа дуу рицкъ ца хадош волу Дела, хьо Шена тӀевирзича, хьо ниӀматехь сов воккхур волуш ву хьуна, ма теттахьа Ӏамалш гена дӀа, валар неӀарехь ду хьуна.